الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، أمي هذا بويت يا أخونا أختم मेरे मौदू कव्वळुगे फुरत मरे कव्वळुगे वाहक ನುವತ ಮಿ ಮೌದು ಅವಗೊಂಡು ದರ್ಸ್ ಇಂತಜಾಮ್ ಕರಿ ಫರಾತ ಯಕುಗ ವಾಹಕ ದೆಕ್ಕುಮ ಫಹುಗ ಎಗೊತ ಕಂಡೇಳುನಿ ನುವತ ಮಿ ಮೌದು ಕಂಡೇಳುನಿ ಅವಗೊಂಡಂಗಿ ಹುಸಾಸ್ ಕೊರೆವಿ ಅವನು ಹಿತಂ ಎರಿ ಮರುಹದಾಂ ಮುಮ ಕವ್ವಳುಗೆ ಎ ಹಯಾ ಹಂದಾಮು ತಂಕೊಳ ಮತೆ ಅವಗೊಂಡು ಮಿಂಗಿ ತೆರೆಗ ಎಫದ ಹಂದಾಂ ಕೊದ್ದಿನುಗೆ ಕಂಕಂ ವಿಸ್ಮದು ನುವತ ಅವನಿಗೆ ದಿರಿಳುಗೆ ತೆರೆ ಮಿಯದುಗೆ ಮಿ ಜಮಾನುಗ එහෙන් ಕಂಕಂ ವರಗಿನ ಮರುಮತಿಂ ಹಂದಾಂ ವೆನುವತ ಕವ್ವಳುಮತಿಂ ಹಂದಾಂ ವಾಹ ವಗುತೆ ವಿಸ್ನುಲಿಬೆ එහෙම මේ මෞදු අලගොඬු හිතන් එරි අලගොඬුගේ නෆ්සෂා එහෙන් අකුන්නා උතුන්නම් විස්වරම් මුහිම්ම වානේ මේ වගු එකම කොළගොඬු ෆහුන් හිතන් එරි මේ මෞදු නුන් එහෙම මෞදුෙන් ඉඛතියාර කරවුණු නම්මයි ඒ අලගොඬුගේ ස්කුරින් කියවා ෆනෝනි බලා ෆනෝත දේතරකුම් හඳාම් වෙනෝත කියවා බලා මිල්ල නෆ්සන් හඳාම් කොති එහෙම මීහුණ ගුණේ දෙබයි වාහකත අලුත් තකුරාර කො කියම් වීම බලම් වීම අලගොඬු හිතන් එරි මේ මෞදුව වාහක දක්ෂන් අලගොඬු මේ එම්මේ එහා එකශීකම් බාමී මේ මෞදුව වාහක දෙක්කේ වර මීහකු නුවත එකශීකම් වා එහෙ මීහකු නම වර මුහිම මෞදුවේ ඒ අලගොඬු තිබේෆුන් තිබ්බේ විතාග නිකොල කුරිමතිලෑගෙන් අඩුවහන් ඉඳෙෆා එබේෆුලකු මිතාග වාහක දක්වා එනි අවගොන් මෙන්න හඳාම් වාදෙ මදි අවගොන් මෙන්න ගෙංගේදෙ මදි එකමකෝ හඳාම් වීම හගීගෙන් එංගුණීම එකන් ඒගේ සාතුක බය මියුන බයියක විසෙබ අවගොන් මෙන්ගේ හිවරෙ විස් නුහුරේ අවගොන් මෙන්ගේ කිබෑගේ එහා බාරෙ විස්නේ අවගොන් මෙන්ගේ ඊමාන්කම් විස් එහා වර්ගදේ අධිකියේ ඊමාන්කම් වර්ගද වීම ඊමාන්කම් ෆුරියම වී වරකු අල්ලාහ රසූලගේ බස්ෆුළු අදි දුනියා ආඛිරතුගේ හගීගෙ මි විශ්නනී විශ්නගල් දීන් නෙන්ගේ වරක කුර්ආන් නෙන්ගේ වරක නුවත ඊමාන් තරිකම් බලිකෂි වරක දුනියා ආඛිරතුගේ හගීගෙ මැදි මිහ හදාන්නේ තේද පොඩු එනක ගාෆිලුක මච්චත් බයිෆාර අලගොන් මෙන හීවනි බයි මීහු එවස් ජහිලුමෙන් නැති එවස් බිරෙන් නැති ගුම්ෆා ජහාෆ උලේ තම් ෆෙනුනීමා මී හාද ගද මීහකේ හාද වරුගත මීහකේ තමයි සගීගතකේ මීහාගේ ඉල්මු ගිනවෙෆා ඒනාගේ ඊමාන්කම් ෆුරිහම වී වරක ඒනා තවාදු වෙරිවාලෙ බොඩුවේ ඒනාය මි දුනියේ ඒනාගේ ගාතුග කුඩ ඉච්චක බදලුවේ අදි ආඛිර බොඩුවේ අවගොන් මෙන්නකන් එහෙන් නුවේ එහෙන් වී මාළගොන් ෆහුන් මොයේ හිතන් එරිවි මවුදු අස්තු අලගොන් දෙකන් එහා රඟලෙන් නුනේ අලගොන් මහ බොඩන් අඩුවහම් බේනු ජිහිෆායි මවුදුවකේ මවුදුවකි ඔබේ අඛුන්නා උතුම්
kavvaluge furtamare algon men teren kitam mihunto algon men na kita faharuto e re matin hadamwan war gina mihunna war gina faharu algondakan hadane nori sawaki algon men ge rafilu kam body algon men hadamwani abadus mazi wifawa duwa hek embi malgon men gitere gawara ginamihu mazi ve nimi gosfawa ufaveri duwasta maja duwasta hingham juhuma ufafa gadikamuga heda kureifa hunna duwasta alum eidegi gutuga aharaku iffaharu nuwata ehmes munasabetan hadagen fahat kure misalaka kujjaku alam ufamwa duwas warang ufaveri duwas ehvima eduas taqrarukum ibadikum me ahara kæveni adat kæveni duniya demofirige kævenige duas evis ahara ko ifahara ibad migota galgon men hafla qura nota ufa qura duas tabaraki ei muansi venimi gosfa hori duhe ekama galgon men ka handane nuhure anna oittuasta kෑරිවමුන් අන්න දුවස් එදුවහෙක්ගේ උෆාවෙරිකම් නුවත එදුවහෙක්ගේ බිරුවෙරිකම නාමංක මීහා දුනියේග දිරිවුලුම් බැලන්ස් කුරුමට්ටක දෙකොළු එව්වර කුරුමට්ටක හාම කුරුමට්ටක ලොබෙති අහුන්න ඔස්තුම් ලාසිමු කමෙන් එයි මුහිම්මු කමෙන් එයි අල්ගොන් මෙන්ගේ මාසි අල්ගොන් මෙන් හඳන් කුරා වර පුර බොඩ අල්ගොන් මෙන්ගේ මුස්තක්බලය මෙදුග විශ්න මාසියකි නිමි ගොස්වා වෙත්තනේ mazi emburiyen naannane mazi algon menna muhim wani emme kame ei algon menna gosko kureifawa kanta derako kureifawa kanta hedifawa mistake e mistake nuota e gos e nubavi kanta kum filawalen ibrate darusen hasil koggen kuriyen wettaga e gos tapraru nukuru ei algon menge mazi ge faada e nunna mazi ki nimi gosfawa tuwa algon menna muhimmi konduwe annam wedduwa meduga visnu algon menge mustaqbal ge duwastaka meduga fikur kuru algon menge mustaqbal ga mani ki hinetto nuta algon ge zimma ki kobato e zimma algon menna denega nevi ekak rangalan ada koreme to belu algon menge duniya fahuga annam men akhirata medu algon menge ghafilukam algon menge handan koreveni algon menge kævenige laylatu ziffaf ge honeymoon ge eretan handan e buhuri ekam eretan nimihin algon menge gannan wen ehin honeymoon ge wahaka midakkani ei kavvaluga algon menge heda kuranje fortamare kinetto wa imbe shakkenne umme nafsaki marwan nafs mi insanun emme eppas ve ittifaq wakat ehin namois e ittifaq umakum adi ekan nimuni kinunge kamuge muhimmu kama borukamu Allah subhanahu wa ta'ala ilauge kalam fulkirite qur'anuga etat tanegga algon menge diriuluma algon menge mi duniya kainatu gawa komme dire kainaki eya muddate ajale umure kandaluma fawa echekama ediga umuru echege umuru hamawum eche fana kuramwane kama neti kuramwane kanuata miduniye nimigen daane kan angawa fahagi eni bay mihunge buddhi fasadave bay mihunge aqida kharab wima evada mihunge khiyaluge bohure bay makhluqum marunwa nuwata eveni mihaku miduniyen gadi ghaibu yasena fahunge buri annan nuwata miduniyega maruma dirunge silsilayaki jariwachike nimumennowa egotan embramunda echike nimumenne ekam dogu kurabba Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurabba kullu nafsin dha'iqatul maut
nafse maniki furana hore dirum huri kum ich dha'iqatul maut maru gerah dekene maru ene abattal قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم تماميهم إيشك النفرت كرا إيشك فيلم بجن سلام بام بجن تمسك كرا مرو تبا بدل كرا نتبا كوري مات أقول من فيلم بجن سلام بام بجن بدني فرقس جها فهن نموس مرا دورك نون أقول من داني كي أقول من دمني مرا غاتا أقول من دمني مرا دمالا هم الله سبحانه وتعالى بكل دم تكم إله من نظام كنار وتيار قربان وتهنجوا وفورهم كم كم ميها كوس مرا دمالا داتر قران إن مرو متك الله سبحانه وتعالى كنار وفواتنا دوها وغوتا إن إتنا حاضر هندوغا الله سبحانه وتعالى أمر فلم ملك الموت ميغ فرانا جدا كل من عليها فان كل من عليها فان كونغا من الله لبا فري هوريها چكي فنا واني هوريها چك من الله واني فنا ديوبا هوريها چ فنا واني إبسچ دائمكو ekanaange nuba hattamaan ee ilaahu ilaahda kuri wichimmen himi malugo takhum maraki suwalenne uriha insanuge ittifaqun sabit wech adi allah subhanahu wa taala ge wa'udu fulay kalange wa'udu kurabbaaf mani emme marugannawane kama uriha emme bes fana kurabwane kam algun menna maruge waahaka nuwata kawwaluge waahaka dakkanimi ekan ඒ حاصل වෙපවණුවත කණ්ඩායමකින් සාබිතුවා කමෙන් වීම කිකුර ඒ එක්කමෙත්ත බදා කරනු අලගොන් මෙගේ වාහක මිදක්කනි මරුවනි කී වෙගෙන්තෝ එගේ බේනුම කී කොබෑතෝ බදම් අලගොන් මෙගේ වාහක මිදක්කනි මරුවම ෆහුගා දෙන්නති කොම්කමෙත්තෝ දෙම් වාණි කිහිනෙත්තෝ බදම් අලගොන් මෙන් kavvaluga algon menge furta mariyaki kobato ereki kihinem wareto badam ay allah kalang rasul algon men handa ko dibba fawad wa hakis nabati akhu nabati ukhtu mara allah subhanahu wa ta'ala liwa wa fana ibsmiha ka rahmu qura'chinu ibsmiha ge maqama manzilatika بلاءتشنو اميغ حيثيتك بلاءتشنو اي الله سبحانه وتعالى امر فو اقول من كير تما نبي محمد صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى ام اللوبي ودي قنوا شخصيه من الله وني بدنيا قلبوا ام بورو مسكين كليك فانا حوال كربا ام مسك فريهم كربا كليك فان كلام حضرت جندوا نبي بيكلنا رسول بيكلنا الله سبحانه وتعالى دبا هو خاصه كم ابيكلونගේ فرانا හිප්පෙමුගේ කුරින් එබේෆුළු මිදුනියෙන් ගෙන්තෙමුගේ කුරින් එබේෆුලක මොහලත දෙවා ඉක්තියාරෙන් දෙවා كون يركتو إبيكالك فران الله سبحانه وتعالى جندوم بي كون يركتو إبيكالك مرغنوم أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها بدار وفاويك رسول الله صلى الله عليه وسلم جاريهم إكالك فران الله سبحانه وتعالى اختيار دم بكان إكالك فران عمل فلون إنجي بدايك إنجونكم එකලේග ෆාන දෙවි වී ඉක්තියාරුගේ එකලේග ෆානු ඉතුරු දුනියේග මඩුකුරම්ව ඉතුරු මුද්දතක ඉතුරු මුහලතක දුනියේග හේද කුරම්වන් එකලේග ෆානු ඉක්තියාර නොකුරම් එකලේග ෆානු නිම්මෙවි එම්මෙ ෆුරතම එකලගේ දෙවි ඉක්තියාර ෆුරතම වගුතුග අල්ලාහ් බහතරත දියුම මිදුනිය දුකුරු නබි අලයිහි සලාතු වස්සලාම් මිදුනිය දුකුරු كلام فانو كوريغا مان الله فنو بي كلام رسول ادي نبي ادي رسول عيسى بن مريم عيسى عليه السلام
adi awahare wada nuganna mi mu'jizatakum mu'jizat adi khilaf tam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge fassate ka haru kurimen Allah Isa alaihi salam dunia fonubi ekale gfanu iman kama islam kama gawalim ekale gfanu iman bi madu miskole adiki yahudi na emihunga washage mi romanunge aniyaveri kama nubakamunge sababu Allah subhanahu wa ta'ala ekale gfanu ge risalat ibami hunna for kodde mafahuga ekale gfanu zuwagu murufu adi kæveni vesunu kuravvanis Allah ge hadrata macca mufullavi ennamois ei ves nafsik kamugawati ekale gfanu ves fana liuwa fawati ve Isa alayhi salam biman alun ambura fonuwane adi ekale gfanu insane ge dirulu muluwa ma nabiya Muhammad sallallahu alayhi wasallam ge mi ummatuge bekale ge gotuga ekale gfanu ge sunnatan amal kuravwa ekale gfanu ge sharia qaim kuravwa mima dinu ga dirulu maffahuga awahare wadagannawa al masih Isa ibn Maryam ya khilaf ajab frihim ba mu'jizat takman Allah devi mativiri bigin ba rasule hinnamus awahare wa adi huma ifadan insanu na kurimati wane emme bodu fitna dajjalu ge fitna Allah subhanahu wa ta'ala algonme dajjalu ge fitna salame kuravashi e fitna ki mi ummata kurimati wane fitna dajjal Allah tabarak wa ta'ala divaf wa bara kuladana kanuata ajab tagakivis mistakunna tandaru nenge mi hunna iman kam balikashi mi hunna ilma duruhedi mi jahilufwa mi hunna magu oli furedigendane ajab tak kalangi kama kalek kama da'wa kuramiye innama Allah subhanahu wa ta'ala dajjal duniyega lavafa guma ekuga ena duniya faalwa duas jewmun ena duniya faalwe kalek kama da'wa ko muli duniyege majority gina bay ko ena tabave duniyege huriha kantor takega ena ge bara amerikan hingane makkah ya madina min mad haram fiwa ekam yafahuga ena nikamiti kama ekuga balikashi kama ekuga me duniye duko marwe gatuluwege dana Isa alayhi salam ge apuru ya Allah tabaraka wa ta'ala ge nimmewu kalange kama nuota nabi kama da'wa kura waruge mistaku nikamiti kuravva kalange egotu masih ad-dajjal wes gatuluwege nimigenda adi yawura bodu ajaben nunto iblis la'natullahi alayhi Allah subhanahu wa ta'ala algon menge bappa kalum Adam alayhi salam wa kurin ufeddevi jinni ge bappa iblis enage iman terikama aluverikama mativirikamu Allah subhanahu wa ta'ala ene kashigam wa daraje devvi malaika bekaluna ku udugale ennamois Allah denodi gannawa ekalege nafsuga wa nuba khaslat enage nimumaki kufra shirku kam ege emme nuba mihaka emal'un iblis Allah subhanahu wa ta'ala ga amra kiyamam guma kibur werikati Adam alayhi salam sajida nujhi enage mulkama makan ena amille gabul ko emme Allah subhanahu wa ta'ala challenge man Allah ena la'na le إنما الله سبحانه وتعالى إناج دعائك تنقل إجابة كريم يعني كلاجي اتكونت إلى الرحمن الرحيم الجبار القهار كذا كيرتي وانت بينهم كمك كرفا كريها كمك كلدم وانت ماتيري وانت إلى إبليس الله سبحانه وتعالى دعاء كريم ربي هدوا بدكرم في إلهي أنظرني إلى يوم يبعثون قيامة الدان انتمن نمرون قنوا محتوى الله سبحانه وتعالى دعاء تنقلن إجابة كرمي أي داشي كدي ركا واشي كدي قيامة الدان لعنة لنواف بيمي إنما كدي
තිමන් ඉලාහා ඉදිකොල තිමන් ඉලාහුග අවත්තකුම් මගුෆරෙද්දුම තිකුරි වවුදු ෆුරිහම කුරබේතෝ දේවදාශ කලිය මුහලතු දෙවෑ ෆීමේ කලිය මුහලතු තිමන් අල්ලාහ් කලිය මුහලත් දී ෆීමේ කඩලිෆාවා වගුතේ මුද්දතක හමය එයාමත හමයි කන්න අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා තිරේ හුරිහා ඉච්ච ෆනා කුරබ්වා වගුතා හමය ඉස්රාෆීලුගේ ෆාන් තාල ෆිලීගා එකලේගේ ෆාන්ගේ අඟුෆුළු චස්සවෑගෙන් අල්ලාහුගේ ආමුරුෆුළු අන්න වගුතුගේ ඉන්තිසාරුග මි වගුතු එබහුන් නෙවි ඒ අමුරුෆුලා එකුගේ එකලේගේ ෆාන් තාල ෆිලි ෆුම්මවානේ එහිදු කායිනාතු එක්කො ෆනාවෙගෙන් ෆුන්ෆුනුවෙගෙන් හලාකුවෙගෙන් දානේ හුරිහා දිරේ එච්ච මරුවානේ එහෙබ්බීම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ලවුන් ලබ්වාෆ්වා ඉබ්ලීසස් මරුවෙගෙන් දානේ ලොබෙති අඛුන්නා උක්තු بدنيا الله سبحانه وتعالى نبي صالحنا طالح هلفا رجل ميهنا نبا نلفا ميهم جبار ميهنا تواضع وري ميهم وريها من بس بدنيا دوكم مروه جنتان فرعون اين بناكري بر رسكن كباتو فرعون كورين دنيا نا امتك ملتك كباتو ඒක ෆහුම් දුනියෙන් ජබ්බාර් වෙරින්න රස් කලුම් කොබෑත අදි සෝලිහුන්නා තක්වා වෙරින් කොබෑත අබ්දුල්ලාහ් ඉබ්නු මුබාරක් රහිමහුල්ලාහ් වරන් තක්වා වෙරි සෝලිහ් වරා වෙරි සාහිද් තාබි බේකලේ ඛබරස්ථාන ziyaara කරන විදාලවනි أتيت القبور فناديتها وأين المعظم والمحتقر مي قبرستانو كوباهية تمنى متنا زيارة كرم متنا غنر كوباهية متنا كتبي رس كلنا ما بدت عزة ترينا شرف ورين තිමන්නේ බාසාරු තෙරෙන්වත මගුමතින් ෆෙන්න නිකමෙතින්නා ෆකීරුන්නා මිස්කීනුන්නා එද්දස් ගොතෙෆත දුනියක නෙම්මීහුන්නා එබෑමි හුව කිකුරා කන්නේගේ මිහාර එමියුන්ගේ තෆාත තිමන්නේ ක මිතාකුන් නුෆෙනේ කොබාහ එබෑමි හුරිහායි මෙම් ෆනාවි හිඟච්ච එබෑමි හුන්නා එබෑමි හුන් කුරි අමල් තබ්ස් නිමිගෙන් හිඟච්ච එබෑමි හුන්ගේ දික්රා නිමිගෙන් හිඟච්ච दुनिया के हिं जील तक इंगस ए अल्लाह सुब्हानहु व तआला मितंदम बाफवा लोगो दे अखो नाफ्त अलगन में नगोती वकी कोंगोते ए बोड़ती शख्सियत ए बैग सालिह तकवा वरी नोता फकीरुना मिस्कीनुना दुनिया के बस हिलतन निकमती ए हुरिया में दी इत्ता ए इम्मे हादत वनी इन मिंगडेका අවුරුදු දුනියවි හැසියතුම් බලායරුගා මිතනුගා අවුරුමෙන් එම්මෙම් වෙස් නුවත ගිනමිහුම් මසකේ කුරණී තිමාමියාගේ දිරුළුමුගේ ෆෙන්වරු අනේකාය වොරේ මති කුර තිමාමියාගේ දිරුළුමුගේ ස්ටයිල් නුවත ලයිෆ් ස්ටයිල් උන් එන දෙන්තිබේ මිහුන් වොරේ මෑ මීහ කම්වා මකාම මන්සිලතුගේ ගොතුන් දෙන්තිබේ මිහුන් වොරේ මොළුවන් ෆෑසා වෙරිකම බාරුගේ ගොතුන් ගදෆත මීහ කම්වා එහෙන්නමොස් කව්වලා හමන් එහුරිහා මන්සිලතෙන් නිමිගෙන් ehuriha barweri kamen nimigen diyei ehuriha mustandikama tanas kamen nimigen diyei daweti akhunna ukhtum Allah subhanahu wa ta'ala maru fana algun mingi macha lawaf wani wa rabbul hikmataka wa rabbul maqsadika Allah iman wa kalange kafir wa kalange bahwal shariya bala nuganna philosopherunna බුද්ධිවරින්කම දවවා කරා මීහුන්නා ඉල්මුවරිකම දවවා කරි මීහුන් නුවතේ දවවා කරමුන්දා මීහුන්ගේ බස්තකා මීහුන්ගේ තියරිතකුගේ එම්ස් බරුදනෙන්නේ සවබකි මරුගේ හකීකතගේ මීහුන් ඉන්කාර කරි ඒ කෝච්චෙන් හෙయ్యේ ඒ විහාගේ මරුන් නුන් හෙయ్యේ ඒ කීකුරම් වාච්චගේ මක්සදෙන්ෙන් ඉච්චකේ දුනියේගේ හයාතුගේ මෙලිබේ දුවස් කොළො enjoy kurashe maja kurashe aish kurashe laddata maladdatu dunya heda kurashe e bununtaguge efis wazane neten nunta
ebunuge wazane nekkamaki Allah subhanahu wa ta'ala min huriha insanunna huriha jinninna algonmenge washage miwa bodu kainat lavva mitanuga miwa ajabuta algonmenna kurimati kurevvi bodu maqsadega kan buddhiverin denegane faave buddhiverin ewahaka bayan korwa ehnnuni kobato adl ehnnuni kobato huriha insanu mi dawwa kura adlaki huriha insanu mis qabul kure dawwa kure huriha system mis dawwa kure adl verikam qaim kuru adl verikam etimam menge shi'araki adl verikam netimay aniya verikam nattalash kobato adlaki mitanuga kafirunna mu'minun tafatun ehmje akhiratuga kinatwan mu'minunna kafirunna tafatun wajhiya kobato adl mitanuga salihun taqwa verinna fasiqunna fajirunna akhiratuga kobato etafatin netiya mitanuga rangalu akhlaq riveti khulqu rangalangulu tahir dirulu men nazahat terikame gawaga huriha em sebadakka ehmejiya kobato e nazahat terikamuga masuliyatu ada kogen amanat terikama diyanat terikamuga ule shakhsiyatunna wakkan kogen khiyanat kogen makaru hadagen munafiqu kamuga dirule kagen wakkan kogen ulunu mihunna huri tafatati itafatu annan ebaje ei Allah subhanahu wa ta'ala ga adul verikam ehmi mai kanagen ves haligga heonu ba masuni nukuravwana ekalage ves haligga mu'minuna kafiruna egge nukuravwana ekalage ves haligga adul veri insaf veri amanateri diyanateri mihunna khiyanaterinna wagunna chorunna gundanna ekkute nukuravwana man Allah wahi kuravwana الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم الله سبحانه وتعالى يودتك بمغبري إله كائنات غبري رسكنانge ekalaange diruma maru hayata maru mideti ekalaange devvi algon me diriti bi ekalaange devva foin hayatek ekalaange davva foin hayatek ajalu kanaluwa mimmer kuravva fa hayatek adi ekalaange wani algon men komme nafsaka marid davva mi furana hashigana waki kuravwana maru kanaluwa fa الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا مرا حياة كلام جديد في كيكورا تبانيهم جدرين إم هيو إم ريبتي إم صالح إم رندم عمل كورانين كافو بلّه مرتك كلام عزلو جدنا ودي كنا algon men hette umge ufette umge kuringe kalange denawadi gannawa algon men geteren kafirunna ki kobato mu'minunna ki kobato fasiq fajirunna salihunna ki kobato ennamois e ilahu ge adul verikan ei algon menna visnuma fenuma beluma aduyuma visna fikur kuruma wahaga dekkuma duniyega waragina kuladana kamen Allah algon men devvi mukallafek kamuga algon men devvi algon menge nafsuga eduma vedun devvi efahuga ekadami shari'a algon men na hawal ebbay ko yang inkar kuri madubay ko yang imam vi ebbay ko ya egota mulen beenum wani gina bay ko ya egota ulen beenum enwe ehim vechiya Allah subhanahu wa ta'ala maru adi hayal lebbi maqsad mitanuga algon mennange ei algon menge tere insanuge tere kombaitto e kalangen imam salih amal kurani kombaitto kafirwe nuba amal kurani e kalangen enge bikotan mule etafat e kalanga algon menna sabit koddevani algon menge amal algon menge bahu algon menge dudum nikiya iman kamge kalima eya ekkutan algon men amal kureto ekalaga denawadi gannawa hennamis algon men amal kurumge kuring algon menna fursatu devvumuge kuring ekalaga mi duniya nuhaddawa algon men mita nulawwa algon menna meduga suwaruge naraka kadalum vinama algon menge terei komme miha kus munam beenumwa timanna duniyega hurinama timanna duniyegen devvinama timanna
لولفنا كم فتني به حركة كوربه اختيار ميه كمغا إبايلاه دبنا ما تمن نبي مه صالح كمغا تمن نبي مه مؤمن كمغا تمن نبي مه عدل وري تقوى وري كمغا هنو تو ألغون منهم مسكان تكوران فرصة نلبيجيا ألغون منهم أنغام أرب بودو ألغون منهم سكونه تمن لبيجيا تمن هورجيا قرآن مهين එවැනි ගොතක මෙවැනි ගොතක එකමකෝ තිබාය ලිමුනීම තිබාගේ වගුතු අයම දෙන් කිහිනෙත් තෝවන්නේ දෙන් අලගොන් මෙන් ගතුක සතේක බහනාවේ නුකුර අදා නුකුර zimma nufuda nuwataygen bodamaga nuwataygen salamen ehme Allah tabaraka wa taala algon minna maru devvi hayata maru devvi algon min imtihan kuravattaka dawati akhu hisaba kitabattaka algon min hisab ballawane etwas annatibe qiyamatattaka ekamko algon min mirege mawdu ei akhiratuge marhala tawge terein fortama marhala kawwalaki akhiratuge manzil taka akhiratuge manazil taka nuwata akhiratuge maqam tawge terein maqam ei tere fortama maqam man Allah qiyam qaim kurabani kun duwa kuto kun zamane kun wagutekkato السؤال أرجون منك مهم منهم يهمين ميها رسول الله صلى الله عليه وسلم قاريها الناس تنوني الله ورسوله متى الساعة كونغر بطوي قيامة فني كن دوها بطوي حديث القربي ما عدت لها تبا كما تيار وانكين هيكوي تبا تيار وانكين هيكوي سبحان الله لو يدي أخونا وقتهم أي أرجون من نميته مهم السؤال qiyamat va duas algon men naki kurange bi algon men edu hatta ka bi kon tayyaren e sual ge jawab hunga algon men hode to badama sababaki algon men mi duniya men Allah ufan kure bi algon men marwa duas liu wafa algon men emmen ge mes ajal wani kandalu bifa liu bifa lafatuga marwane nama nuata zuwagu murga marwane nama nuwata bodu mihenge halatuga marwana nama nuwata algon men fasdolas hadiyar hamakoffa algon menge arzalil umra gosge marwana nama edus mani men Allah kadalu mani mawa ihadu ehbanden algon men duniyage tibewe man nabiy sallallahu alaihi wasallam hadithul qurba fe man Allah timan kalege faanuge ummatuge mihunge umru lavwa fani average gotega am gotega fasdolas hadiya warakan nahar sateka aharu vure machaka miyummatuge mihunge umure nudane gayak ganaka ei madu mihengu sateka aharuwan sateka evure ituru aharu kole vedane kamu ki quran enaga achalu asjehen nuh alayhi salam inhas ahar duniyege ulu binosteka fansas ahar gayak ganaka inhas ekamaku emme fahunge kalege faanunge mission nimuni kalege faan Allah ge hadartam wadaage islami taarikh ge ran zaman to ge teren zamanek muslim werin ge tere rasras kalun ge tere salatin ge tere warugat raskalak sultanako warabbodu bangloe warabbodu qasr bina kore warabbodu ganduware tayyar kore baghdad zamanuge mihun antariswa waruge binay kure musadikam wai tanawaskam wai muli duniyege hataru bituga verikan na raskam wai muslimunge ehemwima ewagutuga huri veriyaku duniyege baaru libunu le bodukam duniyege mudaverikam welle bodukam libifa wale bodukam hadiya khilafu qasr bina kuren bi efada bodu manzil bina kuren efahuga manzil huluwali خاص شخصيتنا زيارك بودتي شخصية بما ايجي تريغا اي قصر ودي وداغ النبي ابي فلكي ايمان كم هيتوغا اوفل ايمان كم عمل تزيين تركم كفوا مسلم شاعر ابي فلا قصر ودي وداغ النبي غتا
විදාලු යවර මෂහූර් ලෙබ්බත් තකෙන් ඉල්මු වරින් අලුන් මෙන් නසීහත කට්ටක ගෙනස්තිෆෝ ඒක خلاصة මානේ කි ඒ රස්කෆානේ ඒ ඉස්සත් තරි සුල්තානේ තිබාය වරක් ගිනගුණ නියමත අබාර දිබ්ෆා Allah subhanahu wa ta'ala tiba mi dunia matiga mak kurabba sharaf veri kurabba musnadi kurabba bar veri kurabba fme tiba aish kurashe aram kurashe ufa kurashe lazzata maladdat gudwastan heda kurashe sihhata afiyatu gawlu wash washage doctorun gebatibu miruha faada huriha kana ya duniyage immeha aram take diben ebahuri aish kurashe sate ka haru duniye golesh en hasar duniye golesh diha hasar duniye golesh ekamko dannashe akhiru ga mi duniye du kofa Allah ka hadarat tanchi akhiru ga tibage ange tibage badu furani kavvaluge melinna matte akhiru ga tibage ekurin kam gawani e kavvaluga e vedigamuge adi gawa tire sufitaka tibaga hashigalu kafulataki peenum gotaka duniye heda kurashi subhanallah sultanaki duniyega e daratakam eogutuga hellifa vinamois imankama ilmuis huri befule e hisabun e befulako turuturu alak feshi kirti kurawam fettevi ediya gotak gos bimmaccha tiriwatte vidalwi timanaka ekacche sebe timanna Allah subhanahu wa ta'ala hadarat daanje timanna ya mi ganduwaru adimi milkiyat adimi mudawarikama baru emes faada ennu de duha timanna biru gannave adiwe situra timanna nasihat desh subhanallah ekama gohitama ki miyaduge rasras kalunna miyaduge sultanunge halat mihaku ta'rif ge bahe bunefi munge bure itura ta'rif kuruma bunani hennut mihaku nasihat difina mai mihaki mujrim ekamuga kandalati mihaku heba he bunefina mai mihaku haddu fanala fwa mihunge category gella ei iman kam gahlu werinna ei hagi iman kanne mihunge tafat luweti ahu kavvalaki akhiratuge feshu akhiratuge furatama manzilat akhiratuge furatama wagut ei algon men immen nabes hasilu ane waguti emmen nabes kurimati wane waguti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith ful qurba wani insana ya maruge maru awnu enage lobiwa ahlu iyalu adi ena ikkuri mudata adi enage rahmaterina enage ikkurina enage khadimunna enage huriha ichen ena tukoffa emburitan ena ekuga enage kaffala vannani enage amal emme ichki fagen algun men nateveni e ichki algun menge atun ufule ichennu e ichki algun menge laptop ganuwata algun menge hard disk go ufule ichennu e ichki algun menge hitu go ufule ichen e ichki algun men duniyega salamatun sihhata afiyatu gatibiruga algun men duniyega kurevunu amalut e amal hewchi ahew e amal nubavichi anubavi Allah subhanahu wa ta'ala وحيك ربعني ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون إباميهم قفاتوا قاواني برزخ برزخ قا إباميهم دمت بيني قيامة دوه وميهم أدن دروا واقن وفلي نجند سبحان الله لو يدي آخرنا أختم مروم نموني كنون مروم ألغن منجي إهن حياة فشو kavvalga algon men heda kura furtamariyaki algon men mi waguti duniye algon men mi kandel fawa kuru umuru huskolla fadukolla fa algon men ge diku umuru algon men ge daimi hayatu ge daturu feshumatta algon men heda kura furtamari algon men ge kibaga iman kama tedueri kama rangaru azmen ovejjiya ereki algon men ge emme adiya khilaf emme furiham emme rangalu honeymoon kamga hedidana nuwata ereki algon menna handan nunete waruge algon menge
මුලි දිගු දතුරු එක්ක ෆසාදවකින් දාවරුගේ අවලම්මගේ දායිමි හයන් එක්ක බර්බාදුවා වරුගේ රේකම් ගාවස් වේදාන එහෙම වේ තක්වා වෙරින්නා සෝලිහුන් එදුවහ පිරුක කව්වලුගේ ෆෘතමරයකි කව්වලුගේ හයාතකි එකමකා බෙහෙගතු සෝලිහුන් තක්වා වෙරින් කීරිති කොරොයේ හෙදිතුවස් එවගුතකා බෙහෙගතු මුසන්නෆාත් තකා ලියුම් තකා ෆුත්ත ෆුරාදී ෆවාදුවහි එදුවහගේ වාහකයන් වරක් ගින මිනිහුන්ගේ සීරත බයන් කුරී ෆවාදුවහි අලගොන් මින්ගේ නබියා මුහම්මදුන් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වආලිහි වසල්ලම් එකලේග ෆානුන්ගේ ඉස්වදියා කුෂෙක් එව්වස් කුෂෙක් නේ මං අල්ලාහ් වනි හුරිහා කුෂ ෆුස්සවා එකලේග ෆානුගේ හයා පුළුග කුරියන් වෙත්තාගවස එකලේග ෆානක එව්වස් කුෂෙන් නුකරවේ මං අල්ලාහ් කුෂ ෆුස්සවා ෆුවන් එකලේග ෆානුගේ ඉහුගේ අෆහුගේ හුරිහා ෆාෆෙන් මං අල්ලාහ් මාෆ් කරවා ෆුවන් එකලේග ෆානකි අලගොන් මෙන්ගොත ෆාෆ කුරවා බේ ෆුලන් නුන් හෙන් නමුස් kudi kukureve insanige haysiyatu ehuriya kushem ben Allah wani kuriya la maaf kurabba feni kale faanuge iman kama taqwa veri kama salihu kam ei mi ummatuge huriya insanu nawure adikiye men Allah lembi huriya adum dari nawure mati gawaka ema rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge lofulum barakat teri lofulum karuna fodo kale faanuge barakat teri kota fafmul matin ekale faanuge tumuli fulu temenden faaba hunkama kaheli maru handam akhiren handam mege kavvaluge furtamare handam mege etanuge wagut taka e halatu handam mege ekale faanu hadith fulu qurba fani ma ra'aytu manzaran qat illa wal qabru afdha minhu timan kale faanu qabruge manzara wure qabruge manzara wure qabruge halata wure kavvaluge halata wure wakin birwari wakin naamang evves manzara deke wada nukanna timan kale faanu deke wada gennevi huriha birwari halataka huriha birwari manzara kavure qabruge manzara birwari kavure لا إله إلا الله الله سبحانه وتعالى إكذا فانا قبر عذاب الثواب إكذا فانا جدوفل الذكبي الله تبارك وتعالى سورج نرك جنة ألفان إكذا فانا جدوفل الدنيا متيجا ذكبي إهم إكذا فانا بدار واني تمن كذا فانا ذكوا داعي هوريا منظر كبره كبروا منظر بيروي كمبوده هبي مالكون من نعيني أبو بكر الصديق رضي الله عنه كذا يفعلون إيمان تري كما كذا يفعلون صالح عمل تكا كذا يفعلون إسلام دين تكا الله تكا كذا يمونغ هيدا كورم بمنو قرباني يفهم جبس كذا يفعلون بدار وبسفلكي حق بسفلك هوري تامك بمنو كماي تمنى ميتا فينا دوني فدا إتشكا مغاوينا مهي حساب النونا عذاب النونا هوري تامي كبرو كما تمنى هيكي فمهيرا غاسكا فدا إتشكا مغاوينا مهي تمنى كحساب كتاب النونا تمنى كفلوغا قرآن سوال النونا عمر رضي الله عنه التقوى والصالح ما بيفلا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث القربي عمر رضي الله عنه إيمان كم فريقاً براء فاري كذلك فانو إيمان كم بها حساب فوري إكمكو عمر رضي الله عنه إدوس متين هندام إذكراج السبب كيرتي كربا كذلك فانو يكوتا ففور متيجا ده رغو الفواكم ماني ده لكون هدفا كيرتي كربا لبودكم منظر كبيروي كان كذلك فانو هندم كرباتي لويتي أخونا أخته عثمان رضي الله عنه جه مولى أكله غفان مني وانكربي عليه هاني بدار واني كله غفان كهين تويتي واني كله غفان جنة جهنم يا واه ككيرت قرآن أدوي ودا غتيما كيرت كربا ورا ما بودا ما جينا كله غفان كيرت كربا ميها كمارو جين ولا واه كبونيما قبر فنونيما
بداروي رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث في القرآن فيني القبر أول منازل الآخرة. القبر أول منازل الآخرة من نجا منه فقد يسر، من نجا منه فقد نجا. قبركي كولكي آخرتك فرتم منزلة، قبركي آخرتك فرتم منزلة. منزلتك سلام بجميعك سلام بج كفلك فرتم ريميهك فسيها ولوي بجميعك إن سلام بج أديكي كفلك فرتم ري كفلك إبغتك ودقو بجميعها دتي بجميعها سلام بجميعها دين فهم أنهم يدوسين ما ودقو فاتاتي كم بدوهم. القبر أول منازل الآخر. رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث القرآن قبرك هي آخرتك فرتم منزلتك. المنزل فسيها بالجميع فما بعده أيسر. دين أنم وقت تما فسيها واني بما آخر جميعك قيام الدوس جميعك اللوي واني إكماكو إدوس كفلوجي فرتما وقتو إن تاتي بوندقو وين سلام نوجيا فما بعده أشد. دين أنم الدوس ما بيرورين فما مركّا تري نويتي أخونا أختم إهم في ما أقول منك مهم نون إنه قيام الوادوس إقومي أقول منا مهمي أقول من مروان كان كشورو أقول من هجال غنار وفوا كان كشورو إهم ما إيه وقت وايرن أقول من مهارو تليكان نقول تيارو من نونتو أقول من كمتك أوسوقت من نونتو إيه أقول من نمية مهم كمكي إهني الله سبحانه وتعالى أقول من كم ميها كويس كم ميها كويس إيه وقت كريمة قرآن أقول من طبيعي ماركم ماروجين كفون كريبين فستانو لبي أقول من كفالغا غالديس أدي أقول من الدماغ غوتكم أقول من هاشيغانو جيليجي ولجنوار نامسو في نوتا ديريتش كالا جنديس نوتا أقول من تري ميه هاشيغانو ألفانو غا أنداغين عليم فيكين ديس إيه كم مهالتك الله تبارك وتعالى إيه هاشيغانو هوريها ذرة إكلاغ يا قدرة تريكا مغواني إيه هوريها ذرة جماع كربا إيه هوريها ذرة كفلوغ بمرحلة يا منزلة كريمة كربا. إيه عمر بن عبد العزيز رحمه الله وموي دولتك مشهور خليفة إكلاغ فانكي رويال فاميليغا رسكمغ خاندانوغا بدومنا مسدي تنوس زواني إكلاغ فانو مكاغا ديرولو فيروغا إكلاغ فانوغ زوان دوسفروغا فشوي فيران تروكوري كمغواني فشوي فيران أغبر فيران دوالك فيران وغينا فيران بدل كربا هنموس إكلاغ فانو حوالوي إسلامي بريكا مسلمونගේ වෙරිකම මුස්ලිමුන්ගේ අමීරුකම වලියුල් අම්රුකන්ගේ කලේග ෆානුගේ ඉස්තරිෆුල්ගා ඇලොනි එදුවහුගා කලේග ෆානු සිස්සෑගෙන් ගොස් බිරුෆුල් ගති අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලාගේ හදරතුගා හුප්පෙච්චි වගුත් ඒගේ කුරින් කව්වලුගා කලේග ෆානුගේ හෂිකොල් කව්වලුගා වලු දෙවේනේ දුස් කව්වලුගේ ෆුරත මරේග මතින් කලේග ෆානු හදා ඒ හදුම ෆුල්ගා කලේග ෆානා وينو وين نيمو كليك فانو جي مسندي كما تنوس كما زوان كما رويال ديريول الاكزري حياه نكم هندان نتوني كليك فانو منبران ارا وداغي خلافتك هو كرغما خلافتك فرتما وغتك منبران ارا وداغي اي شرف وري عزت تري اي خاص وغتك ارا وداغي بدالوي كذلك فانوك مجليه كم بيتو تبي بدتي علم ورينا عالم سركار جيس عزت تري شرف وري وزيرنا أمير مسدي
mawjanunna borati shakhsiyatu dawi mista kunne tibami hun timannage hifafu wa bayatu hambura gentash timanna ben mennete tihuriha emmenna meduga timanna ya suwal kurme miha kafaka mussandinna faqirunna gadamihunna balikashimihunna huriha nikamatin timanna ya meduga madama suwal qur'ane timanna ya komme shakhsiyat ka meduga komme miha ka meduga komme rayit ka meduga timanna ya suwal wevene ehmi ma timanna ben mennete masuliyatu fulaka timanna ge bayatu hambura gentash muli miskit tereng adu ai huriha emmenge aduwai timammen kalege faanu nun evvis miha ko beena mennete timammen kalege faanu majbur kurame timammenge mi islami ummatuge verikama hawalu kalege faanu hitun ruhi hitu hita itikola nuruhumuga kalege faanu gehin gote netima emmenge kalege faanu majbur kurima verikama hawalu ekamako muarrikhum bidalu wani kalege faanu islamunge verikama havalu vita haftai vi nuata masduas nuanis kuda muddategge terega kalen faanuge halatu ekko tagayyuru wa badaluwegen hingacce kalen faanu emme aadaage emme nikamiti miskin faqir mihige dirulu mabadaluwech ekalen faanuge aila ya khandanuge emmenge atuga huri mussandikama tanawaska huriha ecce mudataken atulagen gengus muslimunge baitul mal jama kure adi ekadege faanu khudu ekadege faanuge appuluga eken nuni de libas kolapate el libas kolo daawu ngane libas kolo dove saaf kure mofogane libas kolo tur kurappa egotuga ekadege faanu dirulu mo fette mistakun haram be antarisi muslimunge khalifa muslimunge amira kihine he mamun midani كذلك فان قام كمل فاطمة رضي الله عنها رحمها الله إكمنا بدار وني عمر بن عبد العزيز رحمه الله كذلك فان مسلم غيري كان ديبو ما يكوغا كذلك فان ميغو تنينجي كذلك فان ريغانو دامتي كوغا ندي كورمو متكا آرام كورمو متكا وشو وڈاغتمو ही वनी अंगुरो इफांगने के मतीगा उन्ना हिन्ने मडेन्नुए हम ही में कमेन्ना दे इफुरजी अने फुरजी तेरी फोलनी हेदे तेदुव वेंते एदामति कोगा आराम नुकुरे वेया फोंग तेदुव वडागे रेगनो नमाद कुरब्बनी कीरिति कुरब्बनी इम्मे फहुंग से कलेगे फानुगे हालत इक्को बदलुई एदुव हुमीहकु एकलेगे फानुगे आरिहा सियारे कुरन एफोगु इदालवनी अमीरुल मुमिनीन ने मुस्लिम के खलीफा है ए उमर ए कदे गफाना की ही तो तिहरी वेफा ए कदे गफान के मून के कुदा को बदल वे ए कदे गफान के हर्ष को एक को गणरूफ है विदावी ए मिहिरा मीहा है कदे कनेंगे है विवाह होते कदे तिमन्न के मिहिरा सूरा तिमन्न के मिहिरा बुर सूरा ति हैरा मनी कीवे है कदे तिमन्न कबुरगा बावता तिंदुस बहु कदे फेन्नाने नम की हारंगळु है තිමන්නගේ බණු ෆුෆුගෙන් ගොස් ඒ ෆරාගෙන් ගොස් ඒගෙන් දොහා දෙයාචිහි බණුගේ උරිචිත කුරෙවෙගෙන් නුකුන්න මන්සරු ෆෙන්න නම තිමන්නගේ මේ ෆුෆුගෙන් ගොස් ඒ හදාකුවෙන් ඒගෙන් දොහා දෙයා නුකුන්න තම් ෆෙන්න නම තිමන්නගේ අංග ෆොලිගෙන් ගොස් තුම්ෆ වකිවේ දැප්පිල බේර නුකුන්න මන්සරු ෆෙන්න නම තිමන්නගේ අරුතෙන් දිනේ එච්චිහි මස්ගඩු කමුන් නුකුන්න තතිබා ෆෙන්න නම තිමන්නගේ ෆොලගස් ෆරාතුන් ගෝහරු නුකුමගෙන් දා මන්සරු තිබා ෆෙන්න නම tiba ma ajabu wani la ilaha illallah e wagutu ei algon men handanu wa mi wakta loboite ahunna ei haqiqatan algon men evves miha gay manzaren no fen algon men huriha mes algon men ge lobi wa miha algon men ge izzat miha algon men ge gaati ma ge miha marum fastanu la fa algon men ge ngannani kuda duwas kolege ruime nuwata wagut kolege ruime e fahuga algon men e mayita matin mes handanne teni e miha ge zikra ves handanne teni bay mihum algon men ge gina mihum nuwata warag gina mihum handanne nuhure netta ga heodu akulla kams algon men handan anikka ves algon men emme aada ge dirulum badalui nuwata ki mi zamanu ge bahruwa nama
rock and roll algonmen badalwa algonmen haya badalni rock and roll ei musical avaya dance party kuruma sakarajhuma mubarak beguma kuliwaruge hayataka kuliwaruge dirulumaka saubaki duniyege umur warak kuda hembima enjoy kuranje maja kuranje sakarajhanje e lazzata malazzat hodanje adikiye eha aadage bahuruwaikum vesnu miyaduge bahuruwa nama algonmenge dudum bunam laduganna kahala nuwata algonmenge iman ka algonmenna huddan ude kahala nuwata algonmen haddawa genguluwa ilahu nurusawa etan ibaratake etan bastake etan haflatake etan item take algonmenge dirulumuga eba qaim kuranche he nuwata qaim kureve nuwata e ku algonmen dirulan jihifa kagutu zimmawan kotta ku algonmen kike kiyafato bahana dakkani logoyti akhunna akhtu algonmen fikur kollan jihe wagute algonmen mi duniyege ghafil kam nigdin helan jihe wagute kavvaluge furata mare handan kolli ei algonmen emmem mesdan wettan algonmen emmem mes baddal koran wettan e wagutu algonmen kavvalu wanu mafahuga algonmenge furata mare adi devanare timmanare mihin gos kuda dus kole baaruga algonmenge hashigadu onnana gota algonmen miyadu loganu kurimatiga eta wagutu take algonmenge sura heduma algonmenge makeup miheda kura wagututa algonmenge e hayata meduga nuwata ege terem wagute nuwata algonmenge diriyum kuda wagutu kolen namais nuwata ege terem bayen algonmenge e waguta medu heda kollan algonmenne libe namaki harangalus Allah subhanahu wa ta'ala ngada kuranje haqqu namadu ala fa algonmenne ngerun ehin kamegga hunna kan mukerene Allah tabarak wa ta'ala ga hadrat diuman taka e fashad aturuge furta mare handa wanama algonmenna ka fahish kanda taka munkaratauga dirulun ikkum heda kura kan nukerene algonmenna evaguta edus handa wanama algonmenna busy wegen Allah tabarak wa ta'ala ga hagga furagas jaha kan nukerene edus algonmenna handa wanama algonmenna haram gotuga muda ikkum haram gotuga heda kura kan visnu kerene ege badalga halal gotuga diriwle halal gotuga muda hasilukum Allah ga mag sadaqa ko khairat kurami he kabisbana algonmenna ki Allah tabarak wa ta'ala e badalu mattaka e daturuga baveriwa mihun kamuga kashawaruwe kaburuge furata mare matin handa wanama algonmenge diriwma komme viskala balance annane dunya akhire balance kura kahala vishnu me algonmen diri ulanis lobeti akhunna akhtu bodu ghafil kamenge terang insan wadifa miwani kivegen mi wagutu handar netike mi wagutu annane kan kashawaru hen namois e wagutuge aslu birweri kama bodu kan algonmen handar netima be shakkenne qabraki hewnu bawetta أي هو نباع التنى ما النبي صلى الله عليه وسلم حديث الكرباء فوني القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النيران قبرك جنة के बगीचा तकुम बगीचा के नुवता नरकागे अलिफानुगे अंदवल तकुम वळके देखो तुम पूरे को मिसेक्कते कबुर्गा नोवे तिम्मण मंजिल कबुर्गा नोवे हतरवण मकामे कव्वलुगा नोवे तिम्मण होमे कबुर्गा उन्ननी दे मकाम दे मंजिलते दे बावते ई जन्नतुगे रौबाय नुवता नरकागे अंदवळतकु अंदवळे देति कुरे एकति अवगन मेंगना मियदु अल्लाह सुब्हानहु व तआला एबै इख्तियार बारे कुलदान कमे तौफीक दिव्वा फअलुन मिन अडुहा कियमंगन्ना अवगन में बला विस्ना फिक्र को अल्लाह सुब्हानहु व तआला गे नियमे अवगन में कव्वल गे फुरता मरेकी स्वर्गे गे बगीचा तकुम बगीचा एकमुगा हदाल नुवता एनुम हिताम वेरी गोतुगा नुवता एनुम बीरवेरी तनिकमुगा हदा कबोदि अखुन्ना अख्तु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंसोरिया बेकले के जनाजा कब्रिस्तान वडागने एरुगा ए मय्यिता वळुदु मट्टक तय्यार कुरमुंदिया लहद वळ तय्यार नुकुरे वेतीवे कोड नुनि मेतीवे कलेगा फाणुवे वळुकि गातुगा इशिंदे वडागने
ಬೇಕದು ಕದೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ವರ್ಷಾಗೆ ಇಶಿಂದ ವಡಾಗೆ ತಿಪ್ಪೆ ಬೇಕದು ನಮ್ಮ ಹಮ ಹಿಮ್ಮೇಂಕಂ ವಾರಿದೆ ಫವಾ ಮಿಂಬರಕಿ ಬೇಕದುಂಗೆ ಬುಲುಗ ದೂನ್ಯಂಗ್ ಇಶಿಂದೆ ಇಂಫದನ್ ಗಂಡುವೆ ಫಹುರಿಹಾ ಬೇಕದು ಮಿಸ್ತಿಪ್ಪೆ ಮಾ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಕದೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಅಪ್ಪಳುಗಾವೈ ಇಲಸ್ಕೊಳ್ಳುವುದ ದಂಡಿಕೊಳಕು ಬಿಮ್ಮತಿಗ ಕೊಟ್ಟವಾಲವ್ವ ekadege faanu iffaharu istasha jassawa fikuru kurwa anifaharu maccappannawa lavwa haddawa pinne iffahuga vidalwani tebami hunnange heye duniyege hayat duukoffa akhirata datur kuram ule miha hinage gata men allahge malaikata malakul maut ekadege faanunge jamae goage wadaganna hinduga em mayyitaya ekadege faana ekadege faanuge jamaen eine dollafini ebekadum waki hisabe ka madu kurebumu malakul maut wadage emihage bolam koluga ishinde wadagatu mafahuga e mayyitage furana e mayyitaya waki kolla ei taqwa ve salih rangalu mu'mine kamuga vanya e nafsa vidalwana ya ayyatuha an-nafsul mutma'innah e ufaveri kandibigem wa hingum jihigem wa nafsa tiba Allah subhanahu wa ta'ala ga russewma fussewma diumattaka daturu fashan kunnashi ehinduga e nafsu e hashiganda wakivegen annane algon men bola fentashiga fuluga inna imme fahu fentiki mihen arikollima e tashim vettumattaka wakiwa nuwan indefa kandige vette fada emme fahu fentiki tatta wakivegen vette fadan e furana e hashiganda wakivegen annana ehindu malakul maut e furana jannatuge hanuta kafna la rakka kurabbaga maran oga terikama ekuga malaika bekanuge jamaata ekuga maccha wada gannawa e nafsun duniyega wa emme mir wastuwa chige wastuwai ehnu mes algon men ehsas nukuremen malaika bekanuge huriha majlis takakum marhaba kiyamun e nafsu allah bi hadratan uda sidratul muntaha ge ariha kidde ehdu allah subhanahu wa ta'ala wahi kurbanati nafsu illiyun gadiyo liash mu'minunge furanata solihunna taqwaveringe furanata men Allah labba illiyun galiyun washe yafahuga Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurafane furana ambura mayita ge gata gindashe timang ilahu eni aswal kuraba imtihanu ge wagut ayna yafahuga furana e nafsa ambura ge neven namos ish'ur walgon minna kan kureven दुनिया हयात नुंगे तफातु हयात दुनिया वकीवां एवले मीह की काफिर नमा अल्लाह सुब्हानहु व तआला किया बन्नुगे मीह नमा काफिर नमा मुनाफिक नमा एलागे फुरान नुकुतुमा मलकुल मौत अमर कुरेबुम ए फुरान हशगुगे एकी तंतन दुब्वा गन्नाने तेलिफोली गन्नाने नुकुन्नम्मे एकमकु मलकुल मौत गतबारुगे फुरान दमाने रुवाने kashi ule kafaichi gitara lafa damani ma annahen hashidanu vidigen ufurigen e furana nukumegen annane la ilaha illallah e fahuga jahannamage hanuta kafunuga e furana lage lavvage malakul maut malaika bekanunge jamaata ekuga maccha wadagan nawani egen duniya mati duwa emme nuba murdaru chiga vastuwane malaika bekalunge launata dirhuri huriha echige laune e nafsakan annane efahuga allah ga hadrata e nafs ufulene hindamois udu geves dorkolenge nafsataka nuhuluwene rasulullah sallallahu alaihi wasallam ki qur'an ga ayaten tamga vidalwi لا تفتح لهم أبواب السماء ودوغي إفس درقلين إنفسك النهل ويني أدي الله سبحانه وتعالى وحيك رباني تمن إلهك تي علاق نندي عاشي تي فرانا لباشي سجين أي أن يابرين فرانا تلبات إفوق وحيك رباني تي فرانا تمن إلهك على يشتك راشي أمبرا جنداشي timang ilahu ene suwal kuraba
hindu malakul maut wara harukash kama anyaveri kama ekuge furana gadakamun gingos ekavvala hawal Quran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadithul Quran ashabe kalum haram me biruwati ve kambodu fatipagani vidalwani ena miduni miharu tukoffi enage kavvaluge furtama wagutu as jehuni hinduga enage gatan annane malakani aswadani azraqani buduwegemma biruweri gadafada kalkan gada nuwata nukulage vorgada gadafada demaraay kebbeka wadagen emiha nangawa beinduma fawga emiha ya sual Quran man rabbuk ma dinuk man nabiyyuk tibage rabbaki koba tiba haddawage ngulwa ilahaki koba tibage deenaki koba tibage nabiyya tibage gata fonu rasulaki koba ikombe kane tiba mikankama medugo kike hebunani hindu mu'min ale vecchiya teduweri mu'min vecchiya salih taqwaveri vecchiya enage faatile edamuge kassalage nudane enaykange imtihanuge testuge biruweri kame naannane ena handane nunetene ena barabara duniyege ena kiyega ungeni daskon amalu ko practice kuri faritaka tamrin hoda fawa kame vima ena bara faseha kama kuga jawab dene rabbi allah timannaga rabbaki allah subhanahu wa ta'ala kama hisabun sualu ni munikim kivegen ena allah yo koba henage ilmaki e ala jawabu dene timanna allah ki fekkiyewi me hirta qur'an kiyawa mige timanne ki efatuge ilmu timanna gatmonna timanne kalan bawalin fotan imam wi me fekkiyewi me kalan fanu nabiyya muhammad sallallahu alaihi wasallam imam wi me ekale fanu ki sunnat tabawi me timanna diruloni islam dinu kay ehbima e ala fasih kama ekuga jawab de rabbi allah dini al islam timanna ge dinaki islam timanna ge nabiyyaki timanna ge gada fonu be karage muhammad sallallahu alaihi wasallam war fasih jawab de hinduga ede malaika be kalon ene tahrif bi bas vidalwe nida ibn sadaqa abdi timang ila wala tedu hadafi allah subhanahu wa ta'ala nida ibn تبيكلم اعتراف وانا على هدي تدكما هندو جاي على قبر تناوس كورين إيه قالوا كلا فن حسابا كلا كودا فارو كلا داتي وندعو عنديري بيروي كمان نامن كمو فوريكم واغوتي لولو كلا فن حسابا تناوس كورين عنديري كم نورم علي كورين جنة دمالا kuda kidikiye doren hulwale vene jannatuge miru aha etanuge vaine dibi hunnana adi alage agata enage solihu amalu annane riti burusuraga ena hingufa koddene ekwerige batuga epoga ena punevene arab kurashe nidare restu kurashe kadi allah subhanahu wa ta'ala khabarta dan negende obodi ako kavvaluge furatamam akhiratuge furatama manzilat ورد وجدته تدوري إيمان كما صالح عمله السبب إنما رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث والقربي ملائكة بيكانوا سؤال قربي ما إبايك جواب ديني ها لا أدري فن هون عندكو داتيني وإلو مفوغا إنا مناني تمنى كنين جواب النين إنا هندان نتيجة miyun kiyawlune mimeni echke mimeni gotaka mimeni kameke kam timanno is kiyawluni me nuwata timanne bis enge hennamo is ha la timanne kanne yaro nenge jawabe allah ei timanne ge rabbe bunaka nenge kivegen en imtihan fahim noi ekamako nasari filawalta nuwata baby nasari ga nuwata LKG UKG ga nuwata grade ekakun fashage ngole walla hame nuwata degree ta mati naga fajjaha mundiyai emme mati daraja hasil kuram ehnamus
رسكما بار علما شرف كبروا كما بداك نوتا الدنيا كريا إن فادا ديتان نوعي عزت تري رئيس عزت تري ممبر عزت تري بيفوا عزت تري ملك فان مي فادا نودينه إتنو جاي إيوا قطو جاي لو يتي أخون إتنو جا فادا نودينه شيخ دكتور ملا قبتك إتنو جا فادا نودينه مستندي كما تنوس كما يفاري ميري كما إتنو جا فادا نودينه الفاضل إتنو جا فادا نودينه ما شرف برين أنتك لقبتك إتنو جا فادا نودينه تباغي أيمي قطن حاصل كفا وجينا قنا سندتك إتنو جا بينم جهيني إم فرتم في لاول بيبي ناصري قاوم من دستور دي في لاول ربك كباه دارفلو هدوا جنگلو وكلام إلهي كباه دارفلو دينك كباه دارفلو نبيك كباه مي في لاول غريد كيك وسالكم من كيمي في لاول غريد ديك وس كيمي في لاول من فادا ديني لو بيت ياخذنا انو في لاول تفادا ديني في لاول قداشون في لاول متيغا في لاول ايمان قبول كون عمل كون جن حاصل كورينشي انو نما امتسج فادا دين ان رسول الله صلى الله عليه وسلم مؤمن نامد حديث يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة دنيا جاء آخرة جاء الله سبحانه وتعالى مؤمن فاتنة الثابت كالدفاني كما ويضل الله الظالمين أنيا برينج فاتل تكسوا لان ميهم جندني كربان ميهم نم إكزام کا امتحان کا ٹیسٹ کا جواب نینگے نفهمهم فيل لوان حديث القرآن أنا منانه ها لا أدري تمنى كنينجي ربك كباك من نينجي دينك كباك من نينجي نبي يا مدوغ منانه تشنينجي إنك أنا الله سبحانه وتعالى تدوري كما يقول إيمان النوي أنا كلاك باوال بي مما دينك عمل النكرة قبول النكرة نو تميدين أنا بينهم بتن قبول كفا بين النوي كان تنين إنكار كري نوت الله سبحانه وتعالى باي شريعة أنا فرقس جهي نوت منامة كري نوت رد كري ما النبي محمد صلى الله عليه وسلم أنا كلاك فانك إيمان النوي كلاك فانك احترام النكرة كلاك فانك لب النوي كلاك فانك تبع النوي أنا كذلك فانك جوكي كم غفرسار كم غا أنا كذلك فانك سنة أنا فنوني زمانا نقول تهذيبا خلافه تمدنا خلافه تشجتوغا إفدا ميها كي كبنان ها لا أدري نيجي تمنك إهندوغا ملاك بيكرم فيدال وانا أنا هذاني دوغي حقيقة كي دوغت أولا من كيوا ديفواني Bune di fawani kamu dari waru nenge bune fi mungi to getta ine bune deviche daskot deviche hindamus ena gastu ka farwa kuda ko fila wala ikkom handane ti kuriya amadu nu kuriya hembi mamalaike be kalu ngene vidal wani kike mina hadani doge tibage gata man Allah futibbawan lawahiye tibage gata rasulakum fanu wahiye alam ya'tikum nadhir تباين دار دين ميدوس مدين هدان قد دين ميهكون فنواهي قالوا بلى قد جاءنا نذير ميهمنا نونك ميهكواي إن دار دين نسيه دين قوالي إكمكو تمامن إكن دوغو كوري تمامن دوغو كوري تمامن هدان نتي كوري تمامن فرقس نهي اعترافهم فهدان وكرات وهم لوجي أخونا أخت أي دوهك أي وقتك رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث القرآن ميد حالة إم حالة خبرك جنتك بغيچة تكون بغيچة نوتا نركاغ ورتكم بالي ألغن من اختيار غوتي كم مسك كرم نموس ألغن من اختيار واني ورق كودمين بالي الله سبحانه وتعالى ألغن من هيت بلوا وديك النبي ألغن من تري تدوري صادق تدوري إن الله سبحانه وتعالى تدوم دكواني ألغن من تري إخلاص درين كلاك توفيق دفاني ألغن من تري جوا دعو دعوة كراميهم مكر ورين هيل ترين كلاك إما جن دكواني
نبوتي أخذ نقط رسول الله صلى الله عليه وسلم تبوك هنغرامي وداغن نبي دترو ورب پڑو ديگو دترو فلي تبوك گكليك فان مڑکورن ويريتا كونڈي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه كيا دبن تمنا إشان ما دفعه رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه كلنا وكي وداغن نيت كورن ممن تمنا وس تم چنگرا ٹینٹ ودی ندن وشوت تمنیا ریگڑو کلیکن هيلوني هيلوما يكو تمنى فاقروني رسول الله صلى الله عليه وسلم قباتو بلال ekaleeg faanu ge dammati koluge ekaleeg faanu ge tammati koluge ekaleeg faanu ni needu timun ekaleeg faanu wagutun ekaleeg faanu ge dammati koluge ajjasalime ajjasadiru ge dammati kolani fini ve faiga mani ke ekaleeg faanu tedu wadage nukume oluba tay tan irem vech Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu nidi kurabatan ekaleeg faanu ge dammati kolu balal ekaleeg faanu isneti Umar Gafanu, Umar radiyallahu anhu nidi kurabatan balad ekaleeg faanu isneti timana wagutun khayma tentun nukume beera nukun iruga maaskaruge ek kolakun kuda ali kole fennange timana waran avaskoffa etana gihine begento ulani baladan diyairu kafun koffa janaza kafun koffa qabren insanen hebo etanuge kahariga qabru lahuduge walu konna munde e walu ki terega faada hun nabi allah ge rasul sallallahu alayhi wasallam ekaleeg faanu qabruge walu islah ke walu tayyar kuram fahuga vidaloi Abu Bakr Umar debe kalna vidaloi timan kaleeg faanu gatha mayyita desh e debe kalun hippawa mayyita wala tilkurun rasulullah sallallahu alayhi wasallam ge barakat tere appulu e mayyita kavvaluga bevu mafuga ekaleeg faanu qiblege muri wadage appulu macce de appulu nangawa vidaloi اللهم إني أمسيت وأنا عنه راض فرض عنه هذا بركر بإله تمن كليغ فانو إروسني ميريكوري مي بفلاغ مچا مي ميتا مچا هيتون روحي كم بحالوغا إبا إله مي ميتايا لوبي وديگه رسوان ديوه ميگوتا كليغ فانو ديپولو مچا نگا دعا كربي دعا ديگو كربي تقرار كربي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه داون تمنى ايفغتوغا هيتن غيريه كمولوغه بيروي كما اي وغتو هندام وفا رسول الله صلى الله عليه وسلم ge دعا فلو ادو يوم فينمن تمنى هيتن غيريه تمنى ميتا كم غبينا مي ميتا كي تمنى كم غبينا ما كيا هيو هي يفوغا كليغ فانو غلو ارا ودا كينوم كليغ فانو විදාලවනි දන්නවනි ඒ කාකු හේය kombe fulagi yakon sahabi heye ede bekadum Umar Abu Bakr Umar de bekadum Abdullah ibn Mas'ud vidalwani ei tibage akh Abdullah dhul bijadain sahabi Allah subhanahu wa ta'ala Abdullah dhul bijadain kun fad rahmatat tu'ini kavvalu ekaleege faana etati undagu tan nuura tanavus vegendane minwar adi ekaleege faane andiri tan aliwegen daane minwar hadan kollawa evaruge maqamege wahaka algunna mire hadan kuram yai ummul mu'minin Aisha radhiyallahu anha vidalwani edriyaku timanne dambaru helewunu iruga rasulullah sallallahu alaihi wasallam timan kamanage gaduwaruge timan kamanage arihuga rekurevvi nidi kurevvi re timanne helewunu iruga rasulullah sallallahu alaihi wasallam dammati koluganete timanna wagutum beerannu kume rasulullah sallallahu alaihi wasallam kobato belumattaka washage hingawa ballewa fettevi ehindu hiyenye gaduwara dimala anna tanfenumun timanne ingichi rasulullah sallallahu alaihi wasallam e wadagannawani baqiya qabrustanunka la ilaha illa allah reeganuge dammaruge wagutuga ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekaleegbanuge emme nubuwati kamboro emme lobiwa habiba
ekale faan emme lobi wa emme mahbub kam bodu amikamalunge ari ugare kurawani idi kuraware games ekale faan daamati kolgare no hataru damu onna kuladaan kamenne ekale faan kitteri wada muge ekale faan tidu wada ge baqi qabristana wada ge etana ziyarat kurawani ekale faan kanduwar wada ge vidalwani aisha mi qabur ge ahlu werin tibeni warabbu andiri kamik qabur ge ahlu werin tibeni warabbu andiri kamik ei e qabur ge ahlu werin nan kurifa un faafaya emi hun kurifa hun gostaku ge sababun qabur tauga andiri kama birweri kama naman kamveye ekam timan kale ge faanu ge dua fulun allah subhanahu wa taala qabur tam aliku rabba nuru labbaye qabur tak naman kan divve la ilaha illa allah algon menge qabr taka dua qurani ka algon menge qabr gawani kihinet algon menge qabristan algon menge den daan wai ni duniyege hayata wure digu umre heda kuranji he ego tiga algon men qabr aku ga heda kura waguta bani kihinet ekale faan ga ashab bekalunna aku ga ettu wada ganna waniko de qabr ge gaatu ekale faan wada ganna waniko ekale faanu sissagen di note ekale faanu ara wadagen inne vi sawari birum sissagen gos dubba gati ekale faanu sual kurawani mi kun te gabren he eni zamanuga qabristana duruga marwa mi hum wakin ehem wakitan kolega waluda hatibe bay aida taka qabila tak mi hum ehiduga galega faana guna deuni ei kon demi hekka mane ki de muslim rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ul kurevi mi demi hunnan azab libe qabr ga azab libe e foge galega faana faaba wadage kaduru oshikole burikolle mafahuga de qabr jassawa du'a flek kure adi hadis ul kurevi ede oshikolu fiirande nuwata higigen danden ede mayituna man allahu ede mihunga azabul lui kodde vane ede mihunna azaben elibeni kavvaluga azaben elibeni duruhanive salamam rakkaterumma undaguma borukamegi sababa kunnune hin namus allah ga hadartuga borukam ekakaki Kudaka mudayo endis varaka bala muda saaf tayar kama nubala mihike najihu rakkateri salamam mum rakkateri nubala mihike adika kaki mihun ge wahaka hifage ekaku ge wahaka hifage anike ge gaata kose demihun masala jassa devawunu wa demihun ge detere de jamaatu ge detere nubani du nuba masekate ga hingami hae mi demihun azab libe subhanallah نبوتي أخونا أختم كفروا عذاب الثواب كفروا نعمة رحمة كفروا عذاب بينا هونكي كيرت قرآن سنة ثابت وكمل إنما الله سبحانه وتعالى وافوني ولكن لا تشعرون برزخ عالم كفروا فرت مرين فشاقين يتنوا أهل ورين حالة تيبامي هناك شعورا مجنمين تيبامي هم دنياك ويسنو دنياك هسو تكون وده تيبامي غاتوغاوا ساينس کا ٹیکنالوجی کریں دي understand نوانه ایک شنگ نارانه تيبامي هناك شعورا مجنمين نموس من الله إمام صلى عمد كريميهم كفروا أهل ورين نايكو جميهم مني نعمة غرام وفلوغا هذيك كافر فاسق فاجر مني وينا هونوغا ألفانوغا فروا كود كريميهم ألكنتوغا نوتا ميهم واجب تكا مسؤوليتوغا فروا كود كريميهم ديني واجب تكا ركاتر نوميهم مني عذابوغا نوتا أندغو لغميون كشيغم وحق وعذاب لبيتنك فرعون قبيلة يمدق الله وهيكور النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم القيامة مهار
ෆිරාවුන්ගේ කබීලා ඒනගේ ආයිලාගේ ඒනගේ ලෂ්කර නුවත ඒනේ තබාවෙගේ ගුණ මීහුන්න හේතුනා හවීරු අලිෆාගේ මීහුන හුෂයිලේ එමිහුන්ගේ මෙහමාන්දාරිය අදා කරවෙනි අලිෆානුන්නේ අදි කියේ ඒ පර්සඛ්ගේ ආලම් නිමෙන්දේ මයෝමල් ඛියාමත් ඛියාමත් දුස් ආම ඒ හුරිහා අලුතකු නංගවා දුස් හිසාබු කිතාබු මෙම්මෙ මහෂර් කරවේ දුස් එබැ ඒනායා ඒනගේ කබීලා අඹුරා ෆුනුවේනේ ගදෆදවගෙන් වාසාව නරකයාගේ අසාව නබෝදියා මේ ෆදන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මුමිනුන් එබැ මිහුන් නියමතුගා qiyaamatan negendin එබැ මිහුන් දහට්ටවාන රහමතුගා ලබ්වාන කව්වලුගේ අසාව ලිබෙනි හුන්කමකුන් කීනෙව්වෙගෙන් නබෝදියා හුන්නා තුන් කව්වලුගේ අසාවකි كفرا شركا هورها فافيكا من الله لباف وعذاب كفروا فتنة كفروا عذاب من دكمه كفروا فتنة كفروا امتحان كفروا سؤال جوابك هورها إنسان نكرمتي وايتش هورها صالحنا تقوى بريم سيسا جندا وقتني كفروا فرطة ما وقت كفروا فرطة مريكي هورها إنسان نفس بيرو وري فوقتين هنموس صالحنا تقوى وري امتحان فوق سؤال فوق اميهنا من الله ليك الدفان ثابت كالدفان هنموس انوم ميهنا حقوقهم واسسا من الله يتمغى دفاتنا نبوتي اخونا اختم أرغن من إري هيدا قراني كهيني اي أرغن من ميدو تيار وانشي صالح تقوى وري فرض فسنا ماذا الركات ريوه سنتك الركات ريوه ريالكم الركات ريوه دعاك التوبة ريهير هدي بمسلاك تقوى ورن صالحهم دنيا مديغا ميهم حقتك نداكو ميهم حقتك أهدتك وعودتك الركات ريوهم بك صالحهم تقوى ورن ميدوس هندان كوري بيفلهم ميهم بلوغا الفا ومسؤوليتك أدا كوري فريهم أدا كوري إهم بك mi wagutu annatiive ehni duniya matiga insana maru mi annani ena visnagen nuwata rangala käägen boyegen nuwata anekaku nuvisna nobachi käägen ulechi kinu noba maru mi annani kiyen algon menge mi physically nuwata duniya mi gotum algon me mi bada meruma kunnu rangalu khana kema فابلاوية تركاريا صحة بلاغن ولونيما دنيا متين صحة عافية رنگل لبين ايك سبب ألقن كرم ميها فرصة لبين هنموس مرو ميها بدل قراني ايناگه ایمان کما ايناگه هيتوگاوا ایمان کما ايناگه دلون كي اچسا گوله گوت اي شهادت کے دکلیمایا توبہ یا استغفارا حمد ثنایا شکر کمگا وانما ايا گوله گوت enaage dulum beeru kuri kufra shirka fasiq fajirunge baskama vanya eya gulegotu enaage amala gulegotu ehbi manunto solihun taqwa verin maruwegen dani marat tayyaruwa magutu dibigen marat tayyaru wegen solihuna taqwa verin eba mihun maruwedane tiki eba mihun telefoni halendava birun turuturwala ennoe eba mihun أميد كري الله سبحانه وتعالى الفسو أهون إسفديا سولهم إميهم بيروتي بي فافيا إميهم بيروتي بي الله جي عذابا إميهم نعى كم كويا إكو يقين كم هو تمن الله سبحانه وتعالى بدل القرآن هيو حالك كم إيو فاوريك مؤمنون هيتم بين الله دفان إهم بيما أرغم منك ماروغا ماروا ميها hospital ga nuwata geeterega nuwata ena maru baddaluwi gotakunne algon mennaka jajennu kurevene nuwata nunimmene ei soliheke mi taliheke ei rangalu mihige min nubam mihike maraki emmen ves ege zaatuga veenguriyecche ei fentashim wakiwegen annai kuda fentiki wakiwahen ehadui kamman Allah mu'minuga maru hippemi namos e maru insana wakiwa wagutuga biruwedi kamne sebawri vemme sebawri ehga rasulullah sallallahu alayhi wasallam al habib al mustafa ma shakhsiyat al mu'minin aisha radhiyallahu anha hashikologa gaga maru netigen metti wadagen nengilabagen innawa එකලේක ෆාන ආහාර වඩාගෙන නම් අතින් ස්වර්ග වඩාගෙන නම් කුරි එකලේක ෆානුගේ අප්පොළු ෆෙන්වෙච්ච කල්ලවවා ෆයිරු ඉරු කොලා නංගවා එකලේක ෆානුගේ බරකාතේ මූණු ෆුළුගා ෆෙන්ෆදු ෆුස්සවා
එෆෝග විදාළුවේ ඉන්න ලිල් මෞති ලසකරාත් මරකි වෙන් හොරිච්චකේ මරකි වෙන් හොරිච්චකේ තක්ලීෆ් හොරිච්චකේ උම්මුල් මුමිනීන් විදාළුවනි එදුවහුම් ෆිෂිකෙන් තිමන්න හිතක නාරේ මීහක මරුමතිග ಬೇರು ಫುಷಮಿ ಫೆನ್ನ ಮರುವ ವಗುತುಗ ಏನ ಬೇರು ಫುಷಂಗೆ ಅಳ ಬೇನಕಿ ಏಕಿ ಗೋ ಹೆಕ್ಕಮ ಹಳಗೊಂಡಂಗೆ ತೆರೆಗ ವರ ಗಿನಮಿ ನಿಮ್ಮನಿ ವ ಮಿವೆನಿ ಮೀಹಕು ಮರುವದಿಯೈ ವರ ಅಮಾಂ ಗೊತಕಶೆ ಮಿವೆನಿ ಮೀಹಕು ಮರುವದಿಯೈ ಆಕ್ಸಿಡೆಂಟ್ ಗೆ ಹೆಂಬಿ ವರ ನಿಕಮೆತಿ ಗೊತಕಶೆ ರಂಗಳು ಕಾಫಿರುಂ ಫಾಸಿಕ್ ಫಾಜಿರುಂ ಎಬಾ ಮೀಹುಂ ಗೆ ತೆರೆವಿಸ್ ಬಯಂ ಮೀಹುಂ ವರನ್ ನಿಕಮೆತಿ ಗೊತುಗ ಮರುವಗೆಂದೆ adi bayam mihun algonmenna fenna fenuma emihunge tere rasras kadunna bodati mussandinna bodati mahujanun dani waran agubodati tammatiga waran agubodati hospital tawka marwege sheron marwegen diyei kiye barat mi fajje dekka enno ehennama wes etiga halatu hundanaga visnawa e fasiqu fajiru kafiru aniyaveri masgalo efurane men Allah lavan azaba kofa insanunge sainsakange skenen nukure ennamois ei azaba ven hunnane intihaen ei isvedi hadis vulge ya vena huna kuge enege furane nereve efada fasiq fajiru munafiqun furane hennereve emme lobeti akhum algon minge solihun taqwa verin kirte Qur'an lobi kurmi Qur'an kiyumuge terega Qur'an lobi ko Qur'an ga magutu heda Qur'an ko maruwegen diye e Qur'an kiyawon inda nuniya Qur'an kiyawa fannatan nuniya Qur'an kiyawa mege ishinnata ehnu to wal abadu sawis gadiruge terega hewkan tatta shariul kurayfa hewkan to ge intizaruga namaz lobi kurmi hu me fardu was namaz ge intizaruga masakkatu ge fardu was namaz ge intizaruga kulen misdani lebami hu namaz gelluwanu lammege kuliwara masakkata jalsa ya emihun ge kulastaka emihun ge majlis taka conference ta medu kada la namaz qaim kure emihun namaz emihun ge marwannani kom wagutekado namaz terega hutta sajidaga obba nota rukuga hunna obba nota kolam huttata nuwata namaz daangulani ko nuwata namaz ge intizar go hutta nuwata namaz nimma go nukunnani ko elage maru awganna fenna gotun taklifu wodu gotaka diya namos ei hewege ma mare amma umma maren ei rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hedu haqqu wa mare nabuiti akhunna ukhtu ehm bima awganna muhimmi kiye awganna marwa eruga hunna tan ei sida miskikkamuga mumadu mennu algon menna muhimmi kiyan algon men marwa eruga algon men huri ekkamgato kanugato ennu algon menna muhimmi algon menge gata maru anne eruga algon men man Allah haram koemi faish fasik fajir kamenge terega nuhuru algon menna muhimmi kalange haram koemi kamenge terega hutta algon men marunu algon menna muhimmi algon menge kalange handumati ghafil wa shaytanage wasbahuga hutta marnu algon menna muhimmi e ilaha kuntam wa halatuga maru e ilahu matin handan kokkom hutta maru algon menna muhimmi e ilahu ge dhikru kurmattaka middu haraka kura halatuga maru algon menna muhimmi e ilahu ge namfuluga ilahu ge kalimu fuluga maru man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah دخل الجنة أميه أم فوبهكي لا إله إلا الله كم قبل جميعكي جنة جاهل وري التوفيق الله سبحانه وتعالى دفان تدوري كما إكو شهادة كياجن هوري تدوري كم مؤمنك الله تبارك وتعالى أرجو كفافة في السواشي أرجو member fan algon ge aida yati emha logoti akunna aktuna algon men emmen ge fafa fussawa algon men emmen nakivis heo haluga mara baddal kura baikum galwashi adi algon men ge emme ufaveri reki kavvol ge furta mare kam ge emme furta mahindu kol kam galwashi Allah tabaraka wa taala iman kam ge halatu ge solih amal ge halatu ge men algon men ge furana nugenda washi wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin